Lakoe geuéh ubak meuplam, tanyoe tamagun. Oh hana ban ta-eu nyoe peue ata nyang ekspres tatagun. Na jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték teungku peuleumak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 ilakoe meugroe-groe teungeut. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam gusab. Péh asam pih batée mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa becak, goh hai dah gulam ya. Nah, geupéh asam. Up, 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 up. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikot fitness. Batée umpéh, up, up, up. Nyang keujeuet olahraga jameun hana cerita keunong stroke nunggu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batée ku raya. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mameh ini itu, peue pane mameh darah-darah ka ingot lé pacar tu. Ha. Keunong boh tomat, tuam, pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat, ho kajak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat, cra, cra, meunyoe keunong boh asam sunti teungku lagée tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban, meutireuek keunoe, meutireuek keudeh. Keunong lada kram krum kram krum gata teumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Keurutam keurutum keurutam. Hai lada, lada watée tapéh lada kan. Geucok asam teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam nyang, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuk-kuk meude teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhée goe ramah bu teungku, ya, irah bu. Alèh nyan ka lheueh boh ié mandum, meuntée culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagul lé yong ma, 8 uroe tapajoh. Nyang keujeuet teuh meucre, teuingat teuh keu yong ma ngon peurumoh teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudeh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Ajang jak manoe gak magun. Mat ie reuôh i blang, ie reuôh i rumoh ka meutapang. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulée geualah ka gatai ulée. Nyoe gayong ie bak jaroe, bak jaroe, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garo meunoe, itreun ju santan rak singkée prung keudeh lam beulangong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma, meunyoe magun lé peurumoh kée payah li singkée." Kiban talé singkée awai keu i singkée treun. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat, inan bisnis, ka kacang, ka bodrin, inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu mai mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé pupuong kayu. Ya, dumpu ju inan. Memang keuseumpatan, bak ibadat uroe nyoe ladang, ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan meunyoe tapeugah teutap karu teungku, nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibuk lagée nyoe teungku kana ureueng tamong nyan, lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, bak ranu, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong. Alamat meunoe teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya geuh. Kan meunoe sibuk gob dakwah, sibuk nyan. Peue urusan nyan? Dak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, ya, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn pike geuh nyan. Geucungok dalam, teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang bu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyoe. Pernah itelepon lôn, ureueng inong telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." "Alek ku." Nyoe ku. Aleh pat geuteumé leumboi lôn, oh. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureuëng lam kubu nyan talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, "Ila hadratin." Nyoe walaupun ureuëng na nyang han patéh Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureuëng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureuëng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam dek geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureuëng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeugah cit ureuëng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureuëng hana jak, apakah hana peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt cit keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwoe neujak. Mungken tak adong khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwoe neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureuëng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureuëng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureuëng meuiman. Keu ureuëng meuiman nyan ujian, tapi keu ureuëng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat dipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung peugah bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meuáh." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureuëng Panton Labu. Ureuëng daerah Seunodon, ureuëng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureuëng nyang ahli tauhid. Ureuëng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureuëng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureuëng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah wilayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh ureuëng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureuëng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun. Bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan. Nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah, jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui, ikheun nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuëk-aneuëk bajeueng geuanggab ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Ha ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuëk bui kupeugah. Beumaté keu beututiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Ha ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku dan ureuëng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn, ka kutuka leumboi, hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. Di SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. I gob itanyong ngon gét Teungku, Teungku hana jak koreksi-koreksi, Teungku dakwah hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bina lagu jih geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Mbak, Mbak, tadi ini jatuh. Oh iya, aku biasa pinjam di Adakami, limitnya hingga 80 juta loh. Cicilannya sampai 12 bulan. Maksudnya? Maksudnya, kamu bisa download Adakami dengan klik link di bawah ini ya. Kon sampoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue Teungku, i gob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek Teungku ka habéh. Nyan kalon, ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh iteunak lé ureueng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék ngku, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh Teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn Teungku, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe Teungku hambo pulan, nyoe Teungku hambo pulan. Ji hambo kèe jra aku. Nyan hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe Teungku macam ureueng SMS nyoe. Nyan hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neuk tanyong, neuk lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk neuk pake droe gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud Teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn Teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot Teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe Teungku, mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Dua lanjut, nilai mak, sudah di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah lôn jeuet cerita tentang manyèt. Ha. Geutunyok-tunyok manyèt, sudah, sudah, nyan kalian manyèt sudah. Droeneuh kamoe bak Allah, kuatan neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, ila mata Adam yang artinya. Peugah nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah nyang manfaat aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keu neuteurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, geulak seukée nyan hana geulakèe idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok teuk seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagèe ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Ah, nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb ju. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adaptasi that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngon asah, yusi bak takue. Adaptasi teutap han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, contoh lagée ata nyang hana mahal si. Tasi gajah, nyan gajah adaptasi ata teutap jih teungku bangke. Meunan cit peue lom ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangke nyan. Oh, gajah nyoe isi teungku adaptasi han jeuet pajoh. Peue ata rôh lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée murwa, bak geuboh contoh murwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali murwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku, cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe ku pane keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meutameudagang u Awé Geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan murwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya, linong ata lang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang tareubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit. Lôn pih hana tamuphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan murwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan murwa kheun Abu Keumala pane huköm, tapi di Awé Geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Meunyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop murwa, pluk geudrop murwa teungku, geumat murwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét. Peue laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju. "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu teungku. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, hai ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana patéh nyoe, memang ureuëng ramé ureuëng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh nyan. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria. Gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan. Ya Nabi Allah, Hana kupeumeu'ah. Watée sot hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét nyoe. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keusoe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob Teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang Teungku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, lam raya-raya. I geulanggang inan Teungku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh si kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulie nyang gét-gét si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, Teungku, geupasoe teuk boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku, ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak toe Teungku Imum, tom isoe. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka soe Teungku Imum. Isoe lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geuseuôt Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula, nyang ka galét ma keuh." Ijih pih ka lheueh tumbok hana tuho jak lé, Teungku, ka galét ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jom baréh, jak baréh, jak jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh Teungku Imum Teungku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lungkiek, geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu jih, plak geucungok ka jih. I ureuëng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," i lé ureuëng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh reuet lam beulangong si kaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, bu kusoh kah beureuet lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan. Nyan keuh Teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna Teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi Teungku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tim. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa tum, geulawa pap ku keuh. Cit ban saboh keuluwarga kah napa? Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Tuhanku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe beuitot keuchik-keuchik. Ka meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keuh payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sabab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan nyang leubeh-leubeh lawét nyoe kan teungoh ipeugét jalan bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh ipeugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jineujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah ma nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, kutakot tanyoe habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hana jiteupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, meunyoe jitu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana jiteupeue. Ya, neu-eu teuk lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal, tak tahu Mustafa. Hana deungoe, ya? Keuchik Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi siratal mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi siratal mustaqim, nyang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neueu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang. Double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup geuh. Ban moto ka iyup. Watée geuneuk peulewat titi teungku, na peureunah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bék keunan. Ih, ai tutoe. Nah. Na geu-eu tutoe. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan teungku na kaca aqua inan, tagilho ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata dieun ku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ku. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh dikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh di lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Ideh lé gob pat beulukat, bak binéh mata ni. Pap ku nyoe lé. Ah, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh keudeh, jak oh rumoh. Mon. Agée-agée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon keudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan ureuëng gasien meunan ku, biar toh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutoh ék, ipajoh lé manok ék, ipajoh lé asèe, jeuet pajoh. Tanyoe kaya teungku lam rumoh takeuba bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh manok, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kaso, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan toh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulée empat éh, pajoh lé bu, jép lé éh, toh lé ék. Han tapeue pih. Pajoh-pajoh bu, toh ék rot inan, lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutoh ék lam kama ku. Payah mita plastik. Toh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkon com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak puwoe bak limeng, ramah-ramah, geupike adée ka na. Kan bak geupike adée ka na, bang geubuka plastik, ka adée bang maé dalam. Nyoe sang ka teumeung jih ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati teungku. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon ilikot moh. Lé geumanoe teungku, watée manoe ya geusut bajée lah, ureuëng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thuek putôh gancéng jih putôh. Kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé geuh. Geusuet bajée putang geulhat teuk bak palang mon, bak palang mon nyan keu na ôn u kan. Peulhat sab geulat. Geucok lam daku peuduek jua bajée kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palamon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cuco nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adée. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureueng inong Teungku ban geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka teuloe daku. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka teuloe daku. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari Teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka teuloe daku. Nyang bak aneuk na ka eu teuloe daku lôn hana ma. Lah, ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neuk seumayang keudeh ka. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Teuloe daku gadôh na deungoe. Man ban ka gadôh teuloe daku hanjeuet seumayang. Neuk seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watée. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geuh bak palamon bak bajée kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajauh pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua deuh ci neu-eu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan abéh Teungku trok bak siang malam deuh. Abéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè abéh mandum deuh, abéh deuh. Ya, ni kan. Trok ban tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon nyang meusen peurontok padé keunae-nae keu keudè matang. Bukai lé. Nyan keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, lôn payah tapeugah contoh sabe-sabe po tu. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan tu. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan Teungku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan Teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih Teungku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa Teungku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droe deungon jeuem lôn nyoe teutap han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe, hai. Nyoe jeuem poh 12 Teungku. Ha, ni kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watèe keuneuk buka puasa, na ureueng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watèe lé lampu peugeukeue lé ureueng. Apa ku garap culok lam mata. Keunan teubiet su ureueng nyan. Karap culok bubu lam idong tu. Sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupèp-pèp keu nyan. Nyang na mata mupèp-pèp, Pak. Ureueng buta na mupèp-pèp. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureueng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureueng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pèp-pèp. Ha, nyan. Maka ci neu, sidroe ureueng buta di meunasah blang. Ureueng-ureueng Panton Labu atau ureueng Lhokseumawe geumeukawen u meunasah blang, ureueng buta. Watèe beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita reuzeuki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u meunasah blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleut beuh!" Bak kalon, bak kalon, bak kalon. Bèk lewat, bèk lewat. Ya, ho, ho, ho. Padahai meugeudeuh kalon tan. Watèe treun geuék RBT, na RBT na. Keubeutulan RBT ureueng barô. Itanyong ho na. Na sablang. Ju sa. Di ureueng RBT ka hana teupat. Geukheun lé ureueng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, wait, wait. Nah, nyan lorong bai teubiet Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureueng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Peue gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureueng buta mandum, ureueng tunanetra, Pak. Watèe geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku bèk lewat, Teungku." Ah, lôn Teungku lôn sôk bajèe warna pink. Lheuh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakèe lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureueng Aceh mandum, ureueng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureueng buta, mandum ureueng buta. Lôn kalon ureueng cukôp gara-gara ngon ureueng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe Teungku. Buta cit. Ureueng nyan ureueng Aceh, ureueng Trienggadeng. Ureueng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureueng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureueng buta hayeue Teungku. Ilôn aneh that Teungku sampai bak geutreun geuyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na trép ateueh moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku. Bak seupôt." Lé pat geutepak seupôt keu nyan hom. Nyan Teungku. Hana patéh nyang bak supir lôn dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureueng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RBT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So RBT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucok oi 5.000. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureueng RBT ipreh, geubeu keu oi 50, beu keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureueng buta. Di ureueng RBT preh-preh silap, beugeujok keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, pluek lam kantong culok. Alét ku geukeudeh culok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong culok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krèk bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureueng buta. Sap, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom pernah salah, hantom pernah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureueng buta peue ureueng teubleuet? Ah, ureueng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa watèe geuwoe sigoe-goe. Ureueng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn. Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn." Geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupèe peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureueng teubleuet, ureueng buta hana nyang ku, ah, keu até göt. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureueng teubleuet, peue ata, peue han deungoe. Nyang meurampok ramé ureueng teubleuet, ureueng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureueng buta sabe-sabe buta geumat beudé bak teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Aneh, oh. Lôn yakin wah na, bansaboh donya jih neujak. Hana. Até hana göt, maka hana fungsi mata, peue hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si Aulia jih Teungku, Watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob. Soe nyang tem peumeuáh desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe." Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeuáh gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeuáh desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, nilikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan ti insya Allah, nyoe na watée kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pi lôn pike-pike lé. Bak Asyura, ti tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupampon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Nyan, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut ngon manusia, apalagi tanyoe manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia cit. Menyangkut ngon manusia. Maka lagée lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureuëng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureuëng inong, Teungku, nyoe bék tapanyang that, memang le that cerita ureuëng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bék peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntée, hana teuntée raseuki teuh. Hai na ureuëng 40 thon meukawen hana aneuk. Na, Teungku. Lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak, mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureuëng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Ya. Hana peue, Teungku. Hana peue, beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh, Teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah, Teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyoe na sikula, Teungku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh, Teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula, Teungku, jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, dudoe péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih hana cekak mai, tageudam yah yah. Eh? Inoe tato ju aneuk teuh, meunyoe na aneuk 10 boh, tajok Panton Leubue saboh. Bak Abu Panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Pi kon ramé that gurèe-gurèe laén nan. Nang Kuboi nan. Nyang tabeudôh tajok Lhok Nibong saboh. Walaupun hana Abu ka kureueng sehat, hai kon hana lé Abu bèk salah. Tapi na Walid nan, na Abi nan, tajok inan di Lhok Nibong saboh, ka dua boh. Takeubah bak Abu Paya Pasi saboh, lhèe. Nyang keunoe inan bak dayah almarhum Abu Kasim tanyoe. Keubah saboh inan. Peuet. Lheueh nyan tajok bak Abati babah buluh saboh, limong. Bak Ayah Min saboh inan saboh. Icot trueng, nam. Jok Samalanga saboh, tujoh. Lheueh nyan bak Walid Nu saboh takeubah Samalanga, lapan. Tajok saboh teuk keudeh bak Abu Kuta, sikureueng. Jok lé Titi saboh bak dayah lé Titi, 10. Pluek meulinggai, 10 boh dayah meudoa geutanyoe. Oh, madé keudroe dalam kubu, ada sapeue habéh. 10 boh dayah meudoa. Ya, ilong sang nyang program. Hai taibadat cit ka hai nyoe. Masalah tarawih mantong tameukab-kab igoe ka trom-trom gob na nyang lheueh nyan meulhô dudoe jeuet keubuet tan. Keumangat that lagèe nyan ju 10 boh namiet tajok ju 10 boh dayah. Ban meulinggai geutanyoe, ban 10 boh dayah nyang meudoa geutanyoe. Dub na pahala teuh. Hai kon han jeuet jok bak sikula, teungku ban tajok bak sikula. Na, teungku hana jak peugah guru-guru sikula, "Mari kita berdoa sama-sama untuk bapak si pulan telah meninggal." Hana, paling-paling nyoe na. Dari sumbangan jok seudeukah sagai. Pi bak dayah teungku duek meuratéb, Abu, nyang pat? Ayah lôn ka geutinggai nyoe. Oh, gét, hana masalah, hana meutuah. Malam teungoh meudoa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meudoa keu ayah teungku pulan ka meuninggai. Oh, ma 10 boh dayah teungku meudoa. Masya Allah, seunang that teungku. Lôn malam nyoe mantong watèe lôn ingat, teungku nyoe karab ru ie mata lôn nyoe karab lôn teulé, tapi lôn peugah cit. Lôn na ngon sidroe ureueng Langsa, Teungku Muhammad. Geubeuet di blang blah deh, nyang gaki geulumpoh siblah, geuseumeubeuet inoe, na teuingat? Ha. Aki geulumpoh siblah, teungku, ban saboh nyan geubalap-balap Honda, ban saboh nyan geujak seumeubeuet keudroe geuh. Ipok lé Honda, mupok Honda ngon Honda. Meuninggai geuwoe bak Allah. Masya Allah. Nyan teulôn pet mata teubayang beliau dalam kuburnya, masya Allah, seunang that geuh. Nyan kala, nyan dub keuleubehan geupeugah ureueng jak beuet, meunyoe na jak beuet. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe ureueng inong lôn peugah bunoe, teungku khum tateugom teuh lakoe teuh. Tateugom lôn lakoe bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé baten donya akhirat bang. Geuthat treb ka taudeb dua teuh bang. Ci neubayang meunoe mi. Tanyoe tameukawen ngon lakoe umu 20 thon. Meusi nyang 20 thon. Kan? Uroe nyoe umu tanyoe 50. Ha, lagèe ibu-ibu nyang duek-duek nyan, nyan sekitar 50 umu. Nyan peue nyang peungeut lôn, duek-duek 50. Hana peue nyang peugah 17 nyan, aneuk putih. Masa dum nan hi 17? Ya kan? Ha, nyang duek di kursi lé. Nyang 17 thon cit, nyang 17 thon cit treun. Hana peue treun malèe nyoe. Si 50 leubeh na. 50 lah. Umu nyoe 50 thon, ci neubayang. Bayang, Bu, watèe neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon, mulai umu sithon droeneuh, mulai umu siuroe, siuroe sampoe keu 20 thon, soe tukang bi bu droeneuh? Mak, ka nyan. Soe tukang seumike keu droeneuh? Ayah ngon mak, ka nyan. 20 thon geuseumike lé ayah ngon mak, ka nyan. Umu 20 thon droeneuh meukawen, uroe nyoe droeneuh umu 50 thon. 30 thon nyan soe seumike keu droeneuh? Lakoe, nyan. Soe le lakoe seumike ngon ureueng chik teuseumike. 30 thon ka geupike lé lakoe. 30 thon geubi bu geutanyoe lé lakoe, 30 thon geujaga geutanyoe. 30 thon geumita raseuki uroe malam, geubloe bajèe keu geutanyoe. Uroe malam hai mi eu, ci neuseumike siat. Nyang keujeuet untuk ngat neutu'oh keunang nyan, mulai phon neumeukawen neuku, iluweue kolor ngon bajèe kutang tageubloe lakoe bèk neuboh-boh. Umu 50 thon neu-eu teuk dub na le bajèe kolor ngon iluweue kutang neu. Meunyoe neusak lam lasah payah geugrob keu imum yum aleuh. Nyan bèk ralae lé keumeuk peugah. Nyan keu iluweue kolor mantong ngon bajèe nyang ata geubloe lé lakoe, apalagi nyang geubi bu geutanyoe, geupeuubat geutanyoe. Itanyoe i rumoh mi eu, mudah that peulom lawét nyoe kan. Meunyoe jameun nyan ku, rot jih jameun hék ureueng inong, wajar hana geutaat keupada lakoe, ureueng inong awai. Pakon? Geubeudôh geujak mita tukoe u, geujak mita kayèe untuk tagun bu jameun, cukôp hék geupeudeb apui. Model beungoh hai, geupeudeb apui jameun cit ka lheueh ta-eu dapu jameun atau neu. Ék ateueh dapu Teungku Manyang kireuh abèe lé, sab kireuh abèe, abèe dapu. Alèh nyan na ngeue beuôk inan nyoe, cok keureutah upi-upi peuduek bak ngeue. Alèh nyan na ôn u, cok ôn u peuduek ateueh nyan. Na karet bhai tangen bèk ôk teungku ngon peudeh apui. Alèh nyan tuam su, tuam su. Nyan peue, meunyoe uroe nyoe tam kompor gas, ting hu apui. Meunyoe uroe jéh tam, nyan trieng geugilhom na geubiet. Plak geupeudeh apui, ha, geuyue apui, ha. Nyan posisi jih meunoe, Pak. Posisi jameun. Nyoe depu, ha, meunoe. Babah tincu, punggong teusut, ha. Hai, 30 thon. 30 thon lagèe nyan buet geuh. Nyang keu jih tapeugah tu ureueng Aceh jameun hana lagak-lagak. Pakon hana lagak? Nyang keu nyan mulai beungoh. Olahraga. Babah tinju. Nyan leubeh teusut. Jinoe cukôp mudah. Tam geubiet, tam hu apui. Masya Allah. Pakai listrik dan sebagainya. Jameun nyoe. Lheueh geupeudeb apui, geutagun ié ban beungoh, lheueh geupeuduek ié geucroh pisang goreng. Ban beungoh nangku geumagun. Alèh nyan beudôh sama-sama, lheueh jieb ié, beudôh jak u blang. Ureueng inong. Malah geubeudôh ban beungoh geuteumeung seumeurah lom. Geuseumeurah. Bru, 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 bru. Keunong ileue, ileue li, teungku, ileue li nyan. Nyan geugilha-gilha, ileue li pam, bak teumèn, pam, pam. Geupèh. Masya Allah, teungku. Geubeudôh teupluek kulét u jaroe geukeunong sabon. Geubeudôh geujak, iho geujak u blang. Oh, lheueh geujak u blang keudéh teungku, cok uroe timang poh 0.30 sa ka ibang teungku. Deuh geudeungoe su ureueng bang. Hayya 'alal falah. Geukheun bak lakoe, ka leuho. Oh, ma ka jeuet tawoe hai. Beudôh woe. Di lakoe plak idéh teungku geuéh idéh. Ka ya? Geuéh nyan. Tanyoe peurumoh nyang magun ini tu pulan pulin teungku. Nyoe jameun, nyoe ceurita jameun. I lakoe geuéh ubak meuplam, tanyoe tamagun. Oh, hana ban ta-eu nyoe peue ata nyang ekspres tatagun. Na jeuet kuah tamong lam geureupôh iték, cok boh iték. Lé cok boh iték teungku peulemak na u ramah u. Ka ku u kru, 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 i lakoe meugrong-grong teungoh. Lé ku u nyan sab, nyan dudoe ka lheueh geupéh asam gusab. Péh asam pih batèe mupéh jameun binan raya. Ukuran nyoe ba bak khauri gob payah sewa becak, goh hai ida gulam ya. Nah, geupéh asam. Up, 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 up. Nyang keujeuet jameun boh sapai ureueng inong bibir raya hana pakai ikot fitness. Batèe mupéh. Up, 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 up. Nyang keujeuet olahraga jameun hana ceurita keunong stroke nunggu. Hana, asam urat, hana peue asam urat binan batèe ku raya. Asam keueung keunan. Asam keueung keunan jameun pane asam urat. Hana cerita-cerita penyakit darah mamèh ini tu pu pane mamèh darah-darah ka ingot lé paca tu. Ha. Keunong boh tomat tuam pum bak bintéh ipo. Meutipék boh tomat, geukheun boh tomat ho kajak keunan keunoe jak. Pam, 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 geupéh boh tomat cra, cra, meunyoe keunong boh asam sunti teungku lagèe tajak u blang ngon moto hana paih ban keunan, hana bungong ban meutireuek keunoe meutireuek keudéh. Keunong lada kram, krum, kram, krum, lagèe tateumong lorong nyan jalan nyan. Krum. Krutam, krutum, krutam. Hai lada, lada, watèe tapéh lada kan. Geucok asam teungku ngon jaroe geukuet lé ureueng agam nyan, ureueng inong jameun. Ureueng jih hana model kuk-kuk meudeh teungku ngon jaroe. Nyang keujeuet tanyoe jameun nyang tapajoh nyan mandum irah jaroe peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe teuingat keu peurumoh nyang tajak teuingat pakon irah jaroe jih. Siuroe lhèe goe ramah bu teungku, ya, irah bu. Alèh nyan ka lheueh boh ié mandum meuntèe culok jaroe dalam nyang ipupah. Ka ya? Uroe nyoe sigoe tagul lé yong ma lapa uroe tapajoh. Nyang keujeuet teuh meucré teuingat keu yong ma ngon peurumoh teungku. Bukai lé. Geucok asam pum keudéh lam boh iték. Dudoe teuingat la ilaha illallah, hana boh santan lom. Geucok geuramah santan. Nyang geuwoe blang ku geumanoe galom. Pajan jak manoe gak magun. Mat ie reuôh i blang, ie reuôh i rumoh ka meusapang. Teungoh geuramah-ramah santan meugatai teuk ulèe geualah ka gatai ulèe. Nyoe gayông ie bak jaroe, bak jaroe, geubeuet ju jaroe keunoe. Bak geuneuk garo meunoe, itreun ju santan rak singkèe prung keudéh lam beulangong. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, "Oh, ma meunyoe magun lé peurumoh kèe payah lé singkèe." Kiban lé singkèe awai keu singkèe treun. Uroe jéh hék ureueng inong lagèe nyan. Uroe nyoe na mantong ureueng inong lagèe nyan? Hana lé. Hana lé ka langka. Magun kana yong ma, peusu'um ie kana dispenser, alèh nyan rah ija kana mesin cuci, tapusok nyoe tapulok nang gerbang, gerbung, gerbang, gerbung sidroe. Gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, ya lagi, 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 ya goyang terus, suruh gerbung, gerbung, gerbung. Imusu nyan cit ni dengar ke? Tinggai adé-adé mantong ka tho ka lheueh ceupat lé jih tinggai adé, magun bu inan, pané sigoe tapeuduek lapah uroe pajoh. Ié inan seuuem sabe-sabe, kan cukôp mudah uroe nyoe. Adak teukeudi tamagun lam rumoh teungku, kana kipah angén, kana AC, tapi coba ingat suami kita yang kerja di jalan. Lam uroe tarék inan geuplé aspal, ci neueu mi neujak sigoe-goe keunan daerah Cot Bada uroe nyoe teungoh jipeugét jalan. Cok uroe timang. Neueu lakoe droeneuh nyang ba moto giling. Neueu lakoe droeneuh nyang model bak jalan tutu-tutu moto gob, ya, lewat, lewat. Terus, terus, terus. Habéh moto gob gatu kayaknya moto droe geuh hana. Hana teuingat na. Meulông nyang agam teuingat, kudroe han teuingat, berarti, oh, kreueh that até. Ci neueu, ci kiban hék. Geukueh lueng geulôb lam lueng keudeh, lam pipa geulôb sok lakoe tanyoe. Apalagi suami kita tukang manjat kelapa, Bu. Tukang ék u. Siuroe-uroe 25 bak geuék bak u. Cuba neubayangkan 25 bak meunyoe tasambong-sambong. Na manyang. Man 30 thon, 30 thon geuék u, meunyoe tasambong bak u. Lewat langét keutujoh ka yoh Sidratul Muntaha. Paih bak Sidratul Muntaha meusadeue bak u. Pernahkah kita mengingat yang demikian? Tanyoe i rumoh tinggai tapeugah, tinggai tapeusan bak lakoe, "Bang, lôn taloe takue, Bang, sikrek teuk. Bang, kana taloe takue, Bang, lôn taloe jaroe bèk tuwoe, Bang. Bang, taloe jaroe ngon taloe takue kana, taloe keuieng ngon lom." Ka lheueh bloe taloe keuieng, "Bang, taloe sikrek teuk," ka bloe méuh ipeuduek bak aki lawét nyoe. "Bang, meunyoe na raseuki, Bang, neubloe moto Escudo." Ka Escudo. "Bang, meunyoe na raseuki, neubloe Sedaco." Ka Sedaco. "Bang, meunyoe na raseuki kali nyoe, Bang, beko." Itanyoe bang nyoe abang jih beko Escudo di lakoe ka teusut leubo. Tanyoe lam rumoh taduek. Tugaih taboh-boh beudak sagai. Boh beudak, "Bang, beli beudak Wardah, Bang. Yang Wardah halalan thayyibah." Beudôh bloe kamoe agam, padum yum beudak nyan, 90, 9000, 900. Tajok péng 100.000, pulang 100 perak. Mangat mita péng 100.000 uroe nyoe. Mangat mita péng 100.000. Teusét leubo teuh. Droeneuh neucok 100.000 sigoe minggu neubakèk bak muka, maka muka neuh putéh mulus. Neubloe beudak-beudak kosmetik mahai-mahai. Ipatéh pakon, ipatéh pakon putéh muka neuh, lam rumoh neuduek hana keunong tarek uroe. Cit beudôh kamoe agam jak boh nyan keu beudak nyan, jak di lam ulang blang tulak meutameu, pane jak deungoe. Kon meubeudak taboh pobrek-pobrek, itaboh han puléh. Bukai lé, maka kita ingat nyang keu lagèe nyan, teugom bak tu'uh lakoe, peugah bak lakoe, "Neupeumeu'ah dosa lôn bang, lahé batin donya akhirat bang. Supaya Ramadhan lôn beugeutong lé Allah. Andai kata lôn puasa nyoe trok, kadang na panyang umu beugeutong puasa lôn. Beugeubi lé Allah keu lôn Lailatul Qadar bang." Nyan, untuk tasambot datangnya bulan suci, ya meunan. Bèk meunyangkot ngon lakoe. Itanyoe lakoe, lagèe abah nyan cit ngon peurumoh teuh. Memang tidak, nyoe kheun bahasa jih tidak ada perintah ureueng agam lakèe meu'ah bak ureueng inong, hana nyan. Sebab pakon leubeh rayeuk ureueng agam ngon ureueng inong. Tapi dari segi adab hana masalah ku. Dari segi adab, seorang guru minta maaf kepada muridnya. Nyan na ku bak dayah na. Lôn teungku terkesan Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong, awaknyan watèe sehat-sehat, geupeusapat ubena alumni tu. Ureueng nyang beuet-beuet di Lhok Nibong, geubeudôh Abu geupeudato, sampai geukheun lé Abu meunoe, "Ho gata-gata mandum nyang peureunah beuet bak lôn, lôn lôn lakèe meu'ah bak gata mandum. Na nyang peureunah lôn geulawa gata ngon sente," kheun Abu. "Lôn poh gata kadang-kadang hana salah. Lôn, lôn lakèe meu'ah bak gata mandum, ka tapeumeu'ah." Geusok lé ureueng meu'ah, "Bèk meunan kheun," kheun Abu Lhok Nibong. "Ka lôn peumeu'ah dosa Abu." Sampai trok bak meunan. Geusok lé ureueng mandum, bena alumni meuribèe watèe nyan geusok, "Ka kamoe peumeu'ah dosa Abu mandum nyang bak kamoe." Nyan keuh kheun Abu. Trok bak keunan galak. Padahal tidak wajar beliau minta maaf. Adak geupoh geutanyoe watèe bak dayah teungku, wajar salah tanyoe. Geupeudong gaki, geupeudong gaki, teusiblah gaki payah tadong karena kesalahan nyoe. Tapi itulah adab. Nyan adab. Lagée Nabi watée keuneuk abéh umu, keuneuk geupeudong ureuëng lam meuseujid geulakée meuáh mandum. Saudara-saudara, di mana ada kesalahan saya kheun Nabi, nyang jeuet neukisas, neubeudôh neujak tueng bela uroe nyoe. Nyang pernah lôn tampa droeneuh neujak tampa lôn, nyang pernah lôn poh droeneuh neupoh lôn, nyang pernah lôn rudah ié babah dak basa geutanyoe, neujak rudah ié babah lam mata lôn. Nyan ban Nabi, ya Nabi. Sebenarnya tidak wajar nyan, tapi itu adab. Geutanyoe meunan cit ngon peurumoh. Sigoe-goe bila peureulée sab tanyoe teugom jaroe peurumoh. Dan nam talan ku. Orang yang minta maaf itu tidak akan rendah, malah dia akan lebih tinggi. Lakée meuáh bak peurumoh teuh, ai oh teuh. Teugom jaroe, petai lé, nyoe menyambut Ramadan. Ilôn, lagée haba nyan cit, ka 30 thon tamudeb-udeb dua teuh. Yo kumeujanji roh jih ngon gata watée ku SMS awai nyang kupeugah lôn keumeung peubahgia gata keunan. Ternyata sampai inoe hai gata hana bahagia, bahagia teuh. Na bahagia ureuëng nyan teungku, ka geuwoe teungku bahagia. Man lôn ngon gata le that keusalahan. Ka 30 thon hana lôn peubahgia gata, han ék lôn bloe bajée barô, han ék lôn bloe peue nyang meuheuet gata. Sebenarnya keinginan gata kan saban cit lagée keinginan ureuëng nyang laén, beuna moto, beuna Honda. Ternyata gata ngon lôn meusapeue han ék lôn bloe. Nyang na nyang keuitangen nyan saboh. Nyan lôn peumeuáh, lôn lakée meuáh beuraya that meuáh. Ya, ateueh keusalahan lôn. Ai meunan cit ateueh nyang pernah 3 minggu ka likot nyang lôn teupuk gata rot teumpat éh. Nyan memang hana sadar apa. Dub hana sadar, yue teumpat éh rot. Meunyoe sadar kau luwa jeundela payah tagrôp. Nyan tapeumeuáh. Ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang gét. Nyan, geukheun bak lakoe, "Bang, droeneuh hana salah ngon lôn, Bang." Lakoe, "Bang, droeneuh hana salah ngon lôn, Bang. Nyang na cit lôn salah ngon droeneuh, Bang. Lôn neupeumeuáh ilée, Bang. Ka neupeumeuáh lôn, Bang. Hai lôn cit ka lôn peumeuáh gata. Neukheun sigoe, Bang, lôn beujeuet keu asoe syeuruga. Hai gata kan beujeuet keu asoe syeuruga." Masya Allah. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," wahai Nabi. Bila sidroe ureuëng inong meurumpok ridha lakoe lagée nyan teungku, maté geuh nyan tamong syeuruga. Nyan, masya Allah. Bak ridha lakoe, teungku, bak geukheun lé lakoe, meunyoe maté gata beutamong syeuruga. Nyang keu nyan, nyan yue kheun bak lakoe neusigoe-goe. Ya. Beuneujeuet yue kheun, "Bang, neukheun keu lôn, Bang, lôn beuasoe syeuruga, Bang." Takheun ilée lakoe. Até lakée meuáh lé lakoe, neupeugah meunan bak lakoe.